Bonswar. E seswar, mo remersie zot pou zot prezans. E mo le remersie zot tou osi pou zot lapriyer. E pandan sa bann moman difisil la. Ek, bon, zot kone ki nou dan konfinnman. Se osi nou rann gras Bondie ki li enn bann moman kot nou kapav vinn bien pros de Die an priyer. Donk, toutswit, toutswit, kouma mo ti promet zot ke malgre sa konfinnman ki nou pa pou kapav zwenn dan klas, me par lagras de Die, avek lateknolozi, nou kapav konekte, nou kapav kontigne nou kour, ki pa pou ena okenn obstak dan seki nou anvi fer. Amen. Donk, les mwa fer enn rezime de semenn pase, tre brievman. Semenn pase, donk, le kour, se le Spiritual Warfare Part 1 ki nou ti fer semenn pase. E nou ti trwa kiksoz, le trwa R. Trwa R ki mo ti koze, mo ti partaz ar zot. Premierman, se rekonet, recognize. Setadir ki nou bizin rekonet lennmi, se dan spiritual warfare. Donk, kouma mo ti dir osi, ou krwar, nou pa krwar, me nou deza dan enn batay kouma nou vinn enn kretien. Ena enn lennmi invizib ki la, parey kouma coronavirus, se enn lennmi invizib, me li la, e nou pe pran tou bann prekosion ki pou kapav, ki li anpes nou atak nou. E donk, se lamem soz. Mintnan, dan le spiritual warfare, ena bann lennmi la, ena bann demon li la. Donk, nou, se enn batay spiritiel. Donk, nou bizin prepar nou, laviktwar li pou nou, me labatay, se pou Die. Amen. Donk, premie kiksoz, se nou bizin rekonet ki ena enn lennmi invizib, e dimoman ki nou rekonet ki ena enn lennmi invizib, donk li deza enn premie viktwar. Dezieman, nou ti koz, sa se premie, rekonet, se recognize, e dezieman, se refize. Ou refiz a Satan enn lager pasiv. Ou bizin rekonet ki li, li pou fer tou pou kapav detrir nou. Nou bizin kapav pa ignor li, nou kone ki li la, nou kone ki so prezans la, nou kone ki so bi li vini pou detrir nou lavi, li pou fer tou pou nou soufer, e kouma mo ti dir lasemenn pase, se enn maniak, ar li pena lagras, pena pardon, pena nanye, li oule tie nou, li oule fini nou. Amen. Donk nou, seki enn fwa ki nou finn konn sa, nou bizin refiz ki li vinn atak nou. Nou bizin, trwazieman, se nou bizin reziste li. E kan nou reziste li, li pa pou kapav fer nanye, parski selwi ki est an mwa li pli gran dan lemond. Amen. Donk, ena trwa, ena bann kiksoz kot li atak nou. Kouma li atak nou? Li atak nou par nou bann sans. Li atak nou par nou lizie, par nou lespri, par bann panse, e sa enn batay li perpetiel, mo ti explik sa bien semenn pase. Premie kiksoz, li atak nou par nou lespri. Deziem kiksoz, nou leker. E trwaziem kiksoz, par nou labous. Donk, enn panse vinn dan nou lide, dan nou lespri. E kouma sa panse la vinn dan nou lespri, nou panse, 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 se kouma enn semans, nou panse, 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 so fri, se nou pou koz, sa parol, li pou sorti par laparol, laparol pe sorti, se kouma mo panse, avek mem thing, se sa ki li pou koze. Right? E osi, se dan nou leker. Hein? Dan nou leker, li pou ranpli de haine, li pou ranpli de resantiman e de tou sa. Donk, e osi, tou li pou sort par labous. Donk, nou bizin fer bien, bien, nou bizin fer bien, bien atansion. Nou bizin fer bien, bien atansion de seki bann panse ki vinn dan nou lespri. Donk, se osi, se la, nou pou trouve dan sa leson ki nou pou al fer azordi la, nou pou trouve ki, koumanier nou bizin screen, koumanier nou bizin fer boukou atansion bann panse ki rantre. Se pou sela nou pou koz boukou lor laport, kot nou pou bizin ferm tou bann laport. hein, ferm tou bann laport, bann kiksoz ki nou, nou anvi rantre, li rantre. Me bann kiksoz ki pa bizin rantre, li pa pou kapav rantre. E sa, li dan nou, nou ena set volonte, nou ena set willpower pou kapav dibout nou lipie. E lot trwaziem kiksoz, se nou labous. E nou labous, ek sa mem labous nou kapav koze, nou kapav beni enn personn, ek sa mem labous nou kapav donn malediksion enn personn. Donk, nou bizin fer bien, bien atansion. Donk, osi nou labous, nou konfesion, bann kiksoz ki nou koze, li tre inportan. An angle, se, mo touzour dir li, "What you confess, you possess." Donk, seki ou konfese, se sa mem pou arive. Si ou pronons benediksion, ou profetiz benediksion lor ou lavi, ou pronons, ou profetiz, ou koz bon kiksoz dan ou fitir, right? Se sa mem ki pou arive. Tou seki ou seme, sa mem ki pou rekolte. Swa par ou labous. Donk, nou labous, li ena boukou de pwisans. Alor, kouma mo ti pe dir, nou sekre dedan, dan sa trwa kiksoz la, ok? Nou rekonet ki li la, nou rekonet ki li la, lennmi li la. Nou bizin refize, right? Refize ve pa dir ignor li. Refize ve dir nou anpes li, nou fer tou le mwayin pou atak. Kouma pou fer li? Le sekre li sinp. Ou kone li la, li pe rod fer, li so bi, li pe rod fer ou soufer. Ki ou fer? Ou koumans loue ou Bondie. Ou koumans rann gras ou Bondie. Dan 1 Tessalonien, sapit 5, verse 18, li dir ou, "Dans toutes choses, rendez grâce au Seigneur." Dan tout soz, ou koumans loue li, ou koumans glorifie le Seigneur, ou koumans beni le Seigneur. E kouma ou fer sa? Ou pou ranpli de Lespri. E kan ou ranpli de Lespri, ou pou ena lapwisans. Ou pou ena lapwisans, pa pou res zis dan defansiv, kouma dir, kouma mo ti pe dir dan lespor, e mo fini rant dan lespor, ou zis pran depi komansman ze ziska lafin, e kan ou get alafin, skor la li 0-0. Setadir ki ou fer, ou pe zis zwe dan ladefans. Alor, seki nou pe fer, seki nou pou fer azordi, seki nou pou fer azordi, se koz dan ou not, li Taking the Gates of Hell. Dan ou not, li dan paz 2, dan paz 3, sorry, dan paz 3, se Taking the Gates of Hell. Donk, kouma ou trouve dan ou not, li dir koumsa, e nou, antan ke Kris, dan le Seigneur, in Christ, nou enn zanfan Bondie, nou konn nou idantite, nou kone kisannla nou ete, nou kone kot nou sorti, nou kone seki Zezi Kris finn fer lor lakrwa. E nou kone osi, nou finn gete dan semenn, nou finn explik ou semenn pase, dan Efezien sapit 6, verse 10 a 18, ki toulezour Die dir nou, pran lezarm spiritiel. Pran nou zarm. E Die finn donn nou bann zarm. Ki bann zarm Die finn donn nou? Die finn dir nou koumsa, sak matin, frer e ser, zot tou ki pe ekout mwa, sak matin, tou le matin, avan ou sorti, ou al travay, kan ou finn fini priye, ou aplik le sang de Jésus. Ou aplik le sang de Jésus, ou dir, Seigneur, ou dir, Seigneur, mo pran to disan par lafwa. Mo aplik li lor mo nom, kifer lor ou nom. Ou bizin sit ou nom, ou dir, mwa, par exanp, mwa, Sam Poungavanon, ou dir ou dat nesans, ou pran le sang de Jésus, ou aplik li par lafwa lor ou nom, lor ou dat nesans, ou bizin konfese, ou bizin release it, ou bizin konfese a haute voix, ou dir tou bann travay de sorselri, de jalouzi, bann parol negativite, bann malediksion ki finn prononse kont mwa e ma fami, dan le nom de Jésus, mo cancel li, mo ranvers li. Lerla ki ou fer, frer e ser, ou pran le sang de Jésus, ou aplik lor tou bann sans lor lekor, lor lizie, parski sa lizie la, se enn laport, se enn gate. Sa lizie la, ou aplik le sang de Jésus lor lizie. Zorey, bann kiksoz ki rantre lor zorey, lor labous, lor lalang, lor lekor, partou. Mo pou dir ou enn zafer. Kan mo ti dan prizon, dan prizon ou tann nek zoure laba. Dan prizon, ou tann bann kiksoz, ou tann bann kiksoz, bann move kiksoz laba. Donk, frer e ser, frer e ser, pandan dezane, pandan dezane, mo'nn tann bann zoli mo osi, dan mo labous, ti ena zis bann fler ki sorti. Me pou enn kretien, li pa korek. Enn zour, mo dir mo paster, mo dir mo paster koumsa, mo dir, "Ti vini sa lie la, la. Mo tann zis sa enn gramatin leve, mo, sa mo osi, mo pe vinn parey kouma zot." Li dir mwa, "Sam, aplik le sang de Jésus. Ferm tou laport." Letan mo'nn aplik le sang de Jésus, se apartir de la, arete dir gro mo. Li parey mo ti pe fime. Mo pa ti pe kapav arete, ti ena enn move labitid. Me le sang de Jésus, mo'nn aplik lor mo lalang, fini, fini, arete. Donk, seki mo pe rod fer zot konpran seswar, se dan le sang de Jésus, ena pwisans. Ena pwisans. E nou, mintnan, Zezi finn donn nou lotorite. Donn nou, Zezi finn, sa lotorite e pwisans ki li finn donn so disip pou ale, pou al sas bann demon, geri malad, sa lemem otorite li la lor nou aswar. Frer e ser, fode pa ki ou res kouma enn spektater, ou fer koumsa, ou les Satan fer tam-tam lor ou. Non, dir Satan, arete. Satan, arete. Solision, solision, se nou pran lezarm. Apre ki ou finn aplik le sang de Jésus, pran depi ou seve ziska ou zortey, ou pran lezarm spiritiel. Lezarm spiritiel ki se trouv dan Efezien sapit 6, verse 10 a 18. Ki mo fer sak matin? Mo dir, Segner, kouma enn solda, parey ou trouv bann Romin, Mo ti montre ou semenn pase bann foto kouma enn solda Romin, bann solda. Donk, ki ou fer? Ou abiy ou, ou pran sa bann zarm, parski ou dan enn batay. Ou pe kit ou lakaz, ou pe al travay. Boukou kiksoz ou pou gete, boukou kiksoz ou pou tande, boukou kiksoz ki ou pou santi. E ou remarke enn kiksoz, zour ki ou pe zene, lamem la ou pou pase, ou pou gagn bann bon parfin, bann bon ti kari, bann ti bon kari, bann parfin ki rod tant ou pou ou zene. Sa se lennmi sa fer sa. Donk, mo revini, mo dir koumsa, ki nou fer? Nou pran le casque du salut. Nou pran la cuirasse de la justice. Nou pran le ceinture de vérité. Nou pran le chaussure ki donn l'évangile de paix. Je prends le bouclier de la foi et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. E la parole de Dieu, frer e ser, si ou le transforme dan ou lavi, si ou le ou lavi devlope, ou le grandi, ou grandi, ena enn kiksoz dan Labib, li dir ou, an angle, dan Joshua chapter 1, verse 8, li dir ou koumsa, "Meditate upon the word of God." Listen to me now. I don't say medicate. Mo pe dir zot, medite, medite, meditate, se medite. La, kan mo pe koz medite, mo pe koz meditasion transandal, meditasion, sepa ki ete. Non, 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 non. Mo pe koz méditation sur la parole de Dieu. Méditation sur la parole de Dieu, ou pran ou Labib. Ou pran ou Labib, ou medit sur la parole. Li dir, "Meditate upon the word of God night and day." Médite sur la parole de Dieu jour et nuit. Then, pou ena sikse, prosperite. Donk, kan ou pe medit sur la parole de Dieu, but what? Thinking. When you are reading, ou pe lir. E kan ou pe lir Labib, frer e ser, lir li a haute voix. Faith come by hearing. Hein? Lafwa li vinn an antandan. Donk, ki ou fer kan ou pe lir a haute voix, ou pe tande, li ogmant ou lafwa. Li ogmant. Avan ki ou pran ou petit déjeuner, frer e ser, pran ou nouritir, pran ou breakfast spiritiel. Pran ou breakfast spiritiel. Médite sur la parole de Dieu. E kan sa so lafors, sa so lafors. Kan ena bann kiksoz, bann sirkonstans, sitiasion pe arive dan ou lavi, kan bann sirkonstans, sitiasion pe fer fas dan ou lavi, C'est cette nourriture, la parole de Dieu, qui est la parole de vie, li donn nou enn lavi à l'intérieur, enn lavi, se sa ki pou fer fas. E le Saint-Esprit finn donn nou pou asiste nou. Le Saint-Esprit finn, Dieu finn donn nou le Saint-Esprit pou li asiste nou dan sa parkour, dan sa cheminement avec le Seigneur la. Li donn nou le Saint-Esprit pou gid nou, pou ansegn nou, pou diriz nou, pou donn nou bann stratezi. Kouma? Donk, le Saint-Esprit pou koz atraver laparol. E set parol, se laparol de vi. Mo pou dir ou enn lot kestion. Dan Deutéronome chapitre 31, verset 19, kan mwa mo ti dan koulwar de lamor, tou dimoun pe koz lamor. Tou dimoun pe dir mo pe al mor, tou dimoun pe koz bandi, mo bouro ki pe asiz devan mwa, li osi li pe dir ar koumsa, zot tou pe manz mo latet. Me kan mo al dekouver sa verse la, dan Deutéronome chapitre 31, verset 19, li dir mwa koumsa, "I have set up death and life." Mwa, Dieu dir mwa koumsa, Sam, mo finn set up death, lavi e lamor. Li dir mwa, swazir. Li dir mwa, swazir lavi. Li dir mwa, swazir lavi. E sa zour, apartir sa zour la, kan mo finn swazir lavi, kan mo finn swazir lavi, frer, ser, mo ankor viv zordi apre 35 an, 37 an de sa. Donn laglwar Bondie, mersi Segner. Mo kapav partaz sa zordi, mo pe kapav diboute, mo pe kapav temwagn sa, partaz, frer e ser, viv set vi an abondans, seki Zezi finn donn. Zezi finn vini lor later pou donn nou enn vi, enn vi an abondans. Me tandi ki Satan, li, li vini, Zan 10, li vini pou detrir, tire, met dispit, met kont. Anou get direk dan nou not, se taking the gates of hell. Kan mo dir taking the gates of hell, donk seki ena ki ena pa zis nek parey kouma dan spor, pa nek ou zwe nek ou tap boul deor dan foutbol, nek zwe defansiv, defansiv, ou bizin zwe ofansiv. Offensive warfare, so bi, se laviktwar e fer lavansman du royaume de Dieu dan lasosiete, dan nou kominote kot nou pe viv. Se pou sela ki bann konferans ki nou fer, Salt and Light, Zezi dir nou, "Vous êtes le sel de la terre, vous êtes la lumière du monde." Donk, être enn sel de la terre, se azout gou, add value, hein, add, donn ou prop lavi dabor enn flavor, ou enn gou pou viv, add value to yourself first. Lerla ou add value ar ou madam, ou misie, ou lafami, ou zanfan, se li vinn enn disel, ou vinn enn lalimier. Sa lemond la, se enn lemond de teneb, enn lemond de nwarte. E Zezi dir, "I am the light, je suis la lumière." Kan nou ena Zezi an nou, alor, kan mo dir ena Zezi an mwa, ou ena Zezi, kouma Zezi kapav partou? Get dan Zan 1. In the beginning, ki ti ena o debi, ki ti ena? Ti ena laparol, e laparol finn vinn ser. Ki nou ena zordi? Nou ena laparol. E ki laparol? Laparol e Zezi Kri. Amen. Donk, nou pou, sak parol ki sort depi nou labous, se parol de vi. E dan sa moman la, zordi, kot nou ete, frer, ser, la, dan sa moman de panik, nou an konfinnman, nou pou vinn la taler, lasolision se Zezi Kri. Amen. Donk, atraver sa, frer e ser, Die finn dir nou, Die finn donn nou bann otorite, bann pouvwar. Nou pa kapav zis pran depi koumansman ziska debi, match ziska lafin, match la res 0-0. Li boring, non? Nou bizin rant dan enn lekip kot fer ofansiv. E set ekip, se lekip de Zezi Kri. E ki li, se nou coach, li, se nou kapitenn, nou dan so lekip. Dan Matie sapit 16, verse 18, ouver zot Labib, e mo espere zot Labib devan zot la, hein. E sak fwa mo dir zot, kan zot pou ekoute, pran not e zot Labib devan zot. Kan zot pou ouver, zot pou trouve dan Matie sapit 16, verse 18. Lesegner dir koumsa, Lesegner dir koumsa, "I will build my church." Mo pou konstrir mo legliz. And the gates of hell shall not prevail against it. Lanfer, laport de lanfer pa pou kapav fer nanye kont. Donk, frer e ser, nou dan enn offensive warfare. Offensive warfare ve dir ki mwa, antan ki enn solda, antan ki enn lider, antan ki enn zanfan Bondie, mo bizin pran inisiativ kont sa bann laport la. Parski si mo pa pran inisiativ, mo pa pran desizion kont sa bann laport la, nou pa pou prevail, nou pa pou gagn laviktwar, e nou pa pou kapav move, nou pa pou kapav al devan kont sa bann laport. Sinon, sa bann laport la, zot pou kontigne dibout, zot pou koumans atak nou. Lennmi pou kontigne atak nou, frer e ser. Donk, nou bizin servi stratezi dan lapriyer e osi dan servis, koumanier dan lekilt, dan legliz, ek bann lezot warrior, bann lezot gerye ansam, ini dan lapriyer, kouma nou pou kapav detrir sa bann laport de lanfer ki dan lavi dimoun, dan nou sosiete, dan nou fami. Sa bann laport la, sa bann gates la, dan Efezien sapit 12, dan Efezien sapit 6, verse 12, frer e ser, ena enn lalis dedan. Ena enn lalis ke apot Pol, kan li ti pe koze, kan li ti pe koze, li ti pe ekrir a legliz de Efez, li ti koz the rulers of this world. Sa bann dimoun, bann dimoun ki pe diriz sa lemond la, lennmi. Li touzour apre bann otorite. E zot kone Labib dir nou ki nou bizin submit a the authority. Tou otorite ki finn mete, se Die ki finn etabli. Malgre zordi ou kontan Pravind Jugnauth, ou pa kontan li, ou kontan, me Die finn met li o pouvwar. E nou, nou devwar, antan ki enn zanfan de Die, nou bizin priye pou nou Premie Minis, nou bizin priye pou tou nou bann minis, bann MLA, se bann la ki pran desizion. Donk nou bizin priye ki Die donn zot lasazes divinn, so sazes. E nou pou al trouv sa an detay. E nou bizin priye pou nou prezidan. E nou pou bizin, nou pou trouve ki lotorite, sa striktir imenn la e so leaders, se sa lasours di pouvwar. Se sa lasours di bann pwisans. Donk, lennmi ki li rod fer? Lennmi li rod atak sa bann personn la. Li rod pran kontrol zot lespri. Li rod pran kontrol zot lespri afin ki zot kapav, atraver zot, kouma enn instriman, kapav diriz lasosiete, kominote morisien. Pa zis morisien, dan lemond, dan lepei, nasion. Donk, lennmi so main stratezi, se pou donn bann assignment a bann lespri, bann demon, pou atak bann striktir egzistan ki an fonksion, e atraver sa bann personn la, zot kapav manipile, zot fer sa ki zot kontan. Donk, tou sosiete finn set up par bann striktir, ena bann lotorite. E anou get enn kout, ki sa bann lotorite la sa? Si ou pou get dan ou not, ou trouve ki mo finn dir tom, rulers of this world. Hein? Donk, premie kiksoz, li pou atak nou maryaz. Tou seki Die finn ini Adam e Ev o debi, lennmi li vini pou disloke sa striktir familial la. E li ankor pe fer li. Depi le debi, enn ti komik sa. Ou pou trouve kan ou pou koumans etidie dan spiritual warfare, ou trouve li pena gran, gran kiksoz ki li kone. Toultan li repeat, li rewind mem kiksoz. Seki li fer dan le zardin Eden, li pe refer li ek tout lafami. Donk, premie kiksoz ki li fer, li rod detrir nou maryaz, li rod detrir, met divizion ant enn koup, li rod disloke sa lien maryaz ant mari e fam. Dezieman, lafami, se enn striktir tre, tre inportan dan lasosiete. Si lafami ini, Satan pa pou kapav fer nanye. Se pou sela, se pou sela mo exort zot dan sa moman difisil ki nou pe pase. Aplik le san de Zezi, parey dan lepok Exod. Die ti dir, aplik le san de Zezi lor linto zot laport. E lanz de lamor ti pas odesi de sak personn. Li parey. Li parey osi, frer e ser, kan sa fer mwa rapel, kan mo koz lafami, kouma osi Die pou epanz so lanasion, so lemond, bann dimoun ki bann krwayan. Li ti dir Noe, Noe ti bizin atann, ti koz ar Noe. Noe ti konstrir ark de Noe. Li finn res dan sa ark la. Li pa finn sorti deor. Se sa kan nou pe koz confinement, konfinnman. Nou bizin respekte tou bann konsign ki lotorite pe donn nou. Konsign de lav nou lame, konsign de pa sorti deor, konsign de port bann mask e bann izienn, tou bann konsign ki nou bizin respekte sa. Parski Noe ti res andan. Andan, dan ark, an Kris. Parey kouma nou zordi, nou an Kris, nou andan, nou et proteze. Parey dan Som 91, li dir nou koumsa, li kouver nou parey kouma bann ti pousin ek so lezel, li protez nou. Donk, frer e ser, protez nou lafami. Li dan sak krwayan. Sak krwayan, li bizin kone ki lennmi, li atak so maryaz, pou koumanse, dezieman. Premierman. Dezieman, li atak so fami. Trwazieman, li atak so legliz, the church, le corps du Christ. Regard konbien divizion ena. Regard legliz kouma pe divize. Regard bann palab. Regard bann dan legliz, mo pe koz krwayan. Regard labiyman dan bann worship team. Regard bann zenes zordi pe marye san pas par, san konsant, san marye dan legliz, pe fini fer zanfan, pe fini fer tou. Sa, seki pe arive dan lasosiete, dan lemond aktielman. Pa zis dan Moris, me dan lemond antie. Mo pe zis dir zot sa, frer e ser, pou zot kapav ouver zot lizie, parski sa bann zanfan la, zot pa an tor. Kouma nou pe dir, li finn dir dan Efezien sapit 6, 10, li dir, "Nous n'avons pas à lutter contre le sang et la chair." Il y a rien. Nou bizin kone se lennmi, kouma nou pe aprann, se lennmi, li itiliz sa bann dimoun la pou fer sa bann konnri la. Donk nou, se pou sela ki nou bizin, legliz se enn lot striktir. Nou ena osi enn lot striktir, nou ledikasion. Nou lekol, nou bann zanfan. Ki ledikasion, kouma zot pe elve. Se enn lot fason ki li pou rod introdwir tou kalite. Mo pou dir enn zafer, mo ti an Sid Afrik. Dan liniversite, dan bann lekol, bann kolez laba, pe donn kondom. Lib. Alor, zis ki mo pe rod fer ou konpran? Setadir, relasion sexiel avan maryaz. Konbien fwa mo finn ekrir, konbien bann lartik mo ekrir dan Liberté Plus, mo finn koz lor maryaz, mo koz lor bann zougader, mo koz lor tou. Frer, ser, mo pe fer seki mo kapav fer mwa. Ou, ou fer seki osi ou kapav fer. Devan Bondie, nou pe fer so travay, nou pe reprezant Bondie. E mwa, zordi, mo travay, par lagras de Die, par Lesintespri ki la, ki pe ansegn nou, mo pe partaz so parol avek nou. Donk, lekol, nou bizin priye pou nou bann profeser, nou bizin priye pou nou bann ansegnan, nou bizin priye pou nou bann zanfan, ki zot gagn enn ledikasion. Sinkiemman, li atak ou biznes. Li atak ou biznes. Si pena biznes, pena reveni, pena bann kiksoz ki inporte, exporte. Donk, frer e ser, nou bizin priye pou nou biznes. Sa osi, li pou rod atak. Si ou pe viv dan Lafrik, ou pe viv kot ena bann tribi, ou dan bann group etnik, dan ou kominote, parski get mwa, mo dan Ward 4. Dan Ward 4, se enn kominote.